Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, salam ate metedeh kami man bandu kerina kekelengen Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas PJJ online-ta i bas wari si sendah, si ibuat kita i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5, rende meritaken keleng ate Dibata. PJJ-ta i bas wari si sendah ibabai pendetata, Pendeta Santa Rosa Beru Tarigan STH, si paksa genduari ngelai i Runggun PKS, Pamah Kuala Simeimei, Klasis Medan Deli Tua. Sope lenga kita menaken perjumpanta i bas wari si sendah, mari sipuji lebe Tuhan, sikataken lit kap temanta si setia, lit kap sobatta si setia. Lagu pujin man Tuhan, Ada Satu Sobatku yang Setia. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani hidupku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani hidupku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Sekali lagi, ada satu sobatku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani hidupku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Menaken renungenta i bas wari si sendah, mari sipesikap pusuh ras ukurta, guna ngaloken kerna Kata Dibata. Mari radu ras ka kita rende muji Tuhan. Kitab Ende-enden GBKP 338, Ulu Tuah Kam Kusembah. Kam kusembah ulu tuah, ajar aku megelah, lah nurihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Ya, guna renungan Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta sekali enda, mari ersada kita i bas pertotonta, mindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami bas Tuhan Yesus Penebus kami, ngataken bujur kami man Tuhan i bas kerina kiniulinndu si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Tergejap man kami, Bapa, uga Tuhan tetap nemani kami, ngarak-ngarak kegeluhen kami i bas kerina paksa. Igejapken kami maka lit kemalemen ate kami erkiteken persadan kami ras Tuhan. Secara khusus i bas paksa enda, ate kami kentisik guna ngerana kerna Kata Tuhan, KataNdu si badia si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabu kami, si tek kami tuhu-tuhu jadi gegeh kengasupen man kami, gelah reh ngasupna kami ngidah kiniulin Tuhan, jenari reh ngasupna ka kami naksiken meritaken kiniulinndu e arah ende-enden pujin si ipeseh kami. Bapa, berekenndu KesahNdu si Badia, nandangi kemahenNdu rikut ras kerina perpulungen Tuhan si ndengkehken KataNdu, gelah alu bage Bapa, tuhu-tuhu ngasup kami guna ngangkai kerna Kata Tuhan si idengkehken kami bas paksa enda, jenari arah KataNdu e pe ergegeh kami tetap guna ngelakoken si ngena ateNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Amin gia la banci kita langsung jumpa pedempa ayo erkiteken situasi pergumulenta i bas ngalaken COVID-19. Tapi tek kita maka i bas paksa enda pe tentu ersada nge ukurta. Radu ras kam perpulungen kami, bage pe ersada ukurta ras Tuhan. Janah si jadi renungen PJJ-nta ibuat i bas kitab Masmur pasal 92 ayat 1 seh ayat 5. Mari ras-ras siperdiateken Kata Tuhan, nina Kata Dibata bagenda. Masmur 92 ayat 1 seh ayat 5. Ende-enden pujin, ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi dingen petetapNdu tupung berngi, janah engkuit gitar si 10 tinali rikut ras gambus ras kulcapi. Sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Terjeng jenda, kekelengen Tuhan, tentu rende akap kami enggo kerina pernah kita ngelakokenca me bage. Hanya lit deba si sekali-sekali, lit deba si rusur, lit deba mungkin perende-rende, ntah pe dahinna pe perende-rende. Ertina rende enda labo dahin si mesera, tapi akap kami rende enda sada biak si ncidahken uga kita merespon sesuatu. Nuriken isi pusuhta, ntah mungkin nuriken uga ateta keleng man kalak si deban, ateta jadi nandangi kalak si deban. Mungkin sanga situasi pusuhta si sangana gulut, atau erkiteken keriahen ukur, atau mungkin gelah banci sialoken semangat si mbaru, atau mungkin arah ende-enden pujin pe banci ersaksi kita secara khusus guna ncidahken kemulian Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, tentu renungenta sekali enda kita ibabai guna ngidah uga pemasmur ncidahken sada bentuk responna guna kiniulin Tuhan. Uga ia ncidahken keriahen ukurna i bas ngataken bujur man Tuhan alu muji Tuhan, janah ende-enden pujin si ipeseh pemasmur enda secara khusus enda biasana ilakoken i bas tupung ngalo-ngalo wari Sabat. Jadi, i bas wari Jumat karaben biasana ende-enden pujin enda enggo iendeken, e maka seh ku bas wari Sabat iendeken, bage me tradisi bas kalak Jahudi bas paksa si e. Janah engkai maka pemasmur ncidahken kiniulin Tuhan arah ende-enden pujin enda? Sebab igejapkenna maka luar biasa Dibata enggo mereken karya i bas tengah-tengah kegeluhenna. Si pemena lebe ersaksi ia uga Dibata jadi Dibata si meganjangna, Dibata si njadiken kerina si nasa lit. E maka si peduaken pemasmur ngidah maka Dibata berkarya arah keselamaten si enggo iberekenna man dirina sendiri bage pe nandangi doni enda. Jadi, merespon si e me makana ia ngendeken enden pujin man Tuhan. Janah i bas ende-enden pujin enda ikatakenna maka la erngadi-ngadi harus sipuji Tuhan, tupung paksa erpagi-pagi, tupung paksa berngi. Erkiteken kai? Kiniulin Dibata si la erngadi-ngadi ka pe si pasti sialoken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, ia nggejapken makana manusia e me tinepa Dibata si mehulina, janah manusia ndai i bas Dibata enggo mereken kengasupen potensi seharusna ipakeken ka guna kemulian gelar Tuhan. Amin gia kedungenna bagi sidah maka bas sejarah penciptaan manusia labo ngasup tetap setia man Tuhan, tapi kesetian Tuhan tetap icidahkenna alu Dibata tetap mereken keselamaten ka mulihi kenca manusia ndai ndabuh ku bas dosa. Jadi, kiniteken ras kesaksin pemasmur enda si mendorong ia guna tetap ngasup ngataken bujur muji Tuhan. Jadi, mungkin adi i bas situasi kegeluhenta, perpulungen si kelengi Tuhan, ngataken bujur i bas kerina situasi, la erngadi-ngadi, tupung paksa erpagi-pagi ras berngi, enda jadi sada pergumulan man banta, sebab biasana manusia ngataken bujur man Tuhan adi paksa bagi ukurna si terjadi, sah sura-sura me bage. Ya, adina sangala bagi ukur, adi mungkin i bas paksa perbeben si mberat ngataken bujur man Tuhan ningen e, ngidah kiniulin Tuhan, muji Tuhan ningen e, mungkin perbahan si tuhu-tuhu mberat ilakoken bage. Padahal si tuhuna tek kita i bas kerina situasi, si tuhuna Tuhan tetap ncidahken kiniulinna ku tengah-tengah kegeluhenta. E maka, rikutken renungenta sekali enda, kita ibabai uga gelah kita ngasup tetap ngidah bahwa setiap situasi si terjadi tengah-tengah kegeluhenta lit si mehuli, si tetap icidahken Tuhan man banta. E maka, e kam jadi semangat si mendorong man banta guna kita ngasup nehken puji-pujin man Tuhan, secara khusus ersaksi kerna kemulian gelar Tuhan. I bas minggu enda, kita ibabai guna ngidah maka gerejanta bengket ku bas Minggu Kantate, Minggu Rendelah. Ya, jadi engkai maka kita ibabai guna rende? Sebab rende e me salah sada caranta guna merespon kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Janah adina sidah ndai bas renungen enda, pemasmur la terjeng hanya ia si rende, tapi rikut ras alat musik pe ipakeken guna igunaken i bas nehken puji-pujin man Tuhan. Jadi, arah enda la terbatas kepeken caranta guna rende muji Tuhan, arah vokal, arah alat musik, arah perbahanenta pe banci kita muji Dibata. Jadi, alu bage maka teridah kita tetap merespon kiniulin Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Janah adina ikataken Minggu Rendelah i bas minggu sekali enda i tengah-tengah gerejanta, tentu kita ngidah bahwa kita tetap perlu merenung, kita tetap perlu nggejapken, berefleksi bahwa Dibata e tetap ncidahken kiniulinna i tengah-tengah kegeluhenta. Salah sada akap kami mungkin rusur kal sibegi sekalak tokoh komponis si cukup terkenal, Ludwig van Beethoven. Ya, jadi si teridah kesaksin kegeluhenna pernah ikatakenna nina, "Bagiku tidak ada hal yang lebih menggembirakan selain bertemu dengan Allah, lalu sesudah itu memantulkan cahaya wajah-Nya kepada orang lain." Engkai makana ikatakenna bagenda? Ternyata memang ia sope denga menciptakan sebuah lagu, biasana ia mengurung diri beberapa hari, e maka hasil pergumulenna, perjumpanna ras Tuhan, kemudian menginspirasi ia guna menciptakan sada lagu rohani. Janah La terjeng kepeken ia ngenca nggejapken ia berjumpa dengan Tuhan, tapi atena pe ersaksi nandangi kalak si deban i bas perjumpanna ras Dibata. E maka, sada mungkin si cukup sitandai lagu hasil karyana, adina i bas Kidung Jemaat nomor 3, Kami Puji Dengan Riang, Kitab Ende-endenta nomor 201, Malem Ate Tuhu-tuhu, isaksikenna kerna uga ia ngidah kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Padahal waktu si e umurna 54 tahun, ia sangana menderita cacat erkiteken lanai erpemegi ntah pe tuli, e maka lit piga-piga pinakit si deban si ialamina. Tapi syair lagu enda, adina bas bahasa aslina nina, "Joyful, joyful, we adore thee." Si terjemahkan sekalak pendeta Presbyterian Henry van Dyke. Jadi, kepeken sidah i jenda maka Beethoven luar biasa ngidah kiniulin Tuhan janah ciptakenna lagu enda guna ersaksi man banta bahwa i bas situasi ia menderita erkiteken pinakit pe tetap ngasup ia ngidah kiniulin Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenna. Kekelengen Tuhan, i bas gerejanta ntah pe i bas ibadahta tentu sidah, ende-enden merupaken sada unsur liturgi si cukup penting. Janah ende-enden i bas ibadahta labo hanya terjeng kita ngendekenca, tapi sekalak penulis pernah ngatakensa, dengan demikian nyanyian dalam ibadah menyatu bukan hanya dengan bagian-bagian lain liturgi, melainkan juga dengan hati atau batin jemaat yang beribadat. Jadi adina siidah i bas tulisen enda sidah maka kepeken ende-enden e labo hanya sekedar salah sada unsur i bas liturgi si jadi kewajibenta guna ngelakukenca, tapi e merupakan unsur kinirsadan antara kita ras Dibata, bage pe unsur kinirsadanta ras Tuhan. Bage, jadi labo hanya babahta si rende, tapi rikut ras pusuhta pe, batinta ikut menyatu dengan Tuhan i bas ende-enden pujin si ipeseh kita. Janah i bas liturginta mungkin lit piga-piga sidah unsur-unsur ende-enden si pemena, lit ende-enden pujin ntah pe penembahen man Tuhan, si peduaken ende-enden pengakun dosa, si peteluken pengalemi dosa, si peempatken nehken persembahen ras si terakhir kal e mekap guna nehken komitmenta nandangi Tuhan i bas kita ngelakoken Kata Dibata. Jadi, ende-enden enda harus siidah sebagai bentuk kesatuan. Kesatuan dalam unsur liturgi si mabai kita guna kita ersada ras Dibata, ersada ras perpulungen, seh maka i bas ngendekensa tentu la kita sembarangen. La kita asal-asalan, banci saja kap rende kita, mungkin babahta muak-muak, tapi situhuna pusuhta kabang-kabang ku jah ku jenda, me bage. Atau mungkin banci saja rende kita, tapi la sesuai ras not, ntah pe mungkin jiwanta i bas ngendekensa la sesuai ras isi, ntah pe syair si iendeken kita. Ya, tapi bas wari enda kita ipersingeti rikutken renungenta ndai, ende-enden pujin e mekap merespon kiniulin Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Berarti lit hubungenta antara kita ras Dibata melalui ende-enden si ipeseh kita. Ya, jadi termasuk pe mungkin bas gerejanta lit petugas sebagai song leader, lit petugas sebagai pemusik, uga harus tetap ersikap. Sebab enda menjadi sada bagin ncidahken kepatuhenta, persembahenta nandangi Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen ibadahta. Ya, bergumul kami kerna renungen enda pe i bas situasi si hadapi kita i bas paksa enda. Kita berhadapan ras COVID-19, me bage. I ja kita menghadapi erbage-bage pergumulan si mberat, erkiteken secara pribadi, ya, kita mbiar nandangi kesehatenta, e maka i bas ibadahta pe la banci kita pulung ras teman-temanta si deban, sebab kita harus beribadah i rumah ras keluarganta. Secara ekonomi pe mungkin melala kita bergumul erkiteken melala teman-temanta, ntah pe mungkin kita sendiri si genduari sangana kesulitan, lit deba i-PHK i bas pendahin, lit deba erbinaga enggo kurang perlakona, ras si debanna. Tentu siidah maka ende-enden menjadi salah sada akap kami hal si erguna guna mereken semangat si mbaru i bas tengah-tengah situasi si bagenda rupana i tengah-tengah kegeluhenta. Engkai maka bage? Sebab arah ende-enden banci kita menyemangati diri sendiri. Jadi, adina sangana mberat siakap rukur, sangana mungkin latih siakap guna menghadapi masa depan, ngukuri kerna situasi si terjadi bas paksa enda. Alu kita rende muji Tuhan, tentu tek kita maka mereken semangat si mbaru i bas tengah-tengah kegeluhenta. Misalna, sanga kita rukur kerna uga terbatasna kengasupenta, kekhawatiran aru ate ras si debanna, rende kita nomor 187, singet uga Dibata alu gegeh kuasa Kesah Si Badia si tetap mereken kengasupen man banta. Jadi turah semangatta si mbaru. Mungkin i bas ende-enden pujin labo terjeng kita ngenca, tapi temanta si deban pe banci sisemangati bas situasi si genduari e. Banci sibereken semangat man perpulungenta, banci sibereken semangat man tim paramedis si erdahin, banci kita menumpahkan kerina kegundahan pusuhta nandangi Tuhan i bas pengendesenta, misalna nomor 211 i bas tengah-tengah, i bas kitab ende-endenta. Atau misalna, banci saja mungkin i bas kita ngendeken ende-enden pujin e mereken penghiburen nandangi teman-temanta si sangana sakit genduari erkiteken peristiwa COVID-19 enda. Ertina, salah sada siidah kami bahwa ende-enden enda ternyata labo hanya kita merespon kiniulin Tuhan, tapi arah ngendeken ende-enden enda pe banci kita erguna nandangi temanta si deban. Salah sada mungkin banci kataken ende-enden enda pe banci nambahi imun tubuhta. Bage erbahansa kita reh riahna siakap, reh belinna pengarapenta, reh ngasupna kita nuriken kiniulin Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kalak si deban i sekelewetta bage. Jadi, rikutken temanta ndai kekelengen Tuhan, maka nina i bas renungenta, rende meritaken keleng ate Dibata. Jadi, situasi COVID-19 enda pe tetap nge keleng ate Tuhan ras kita. La pernah Ia nadingken kita, e maka tetaplah kita rende. Ya, ermeriah ukur, bersukacita, sebab tek kita i bas ende-endenta pe nambahi kesehatan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, selamat ngendeken ende-enden dalam rangka hubungenta ras Tuhan, ras hubungenta ras sapih-sapih kita manusia. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si badia si enggo idengkehken kami i bas paksa enda. Ajari ras pengasup kami, gelah arah kataNdu e ngasup kami ngidah maka uga belinna kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngasup kami ngidah maka kami manusia si enggo itepaNdu, si isuraken Tuhan jadi alatNdu guna pemuliaken gelar Tuhan. Si enggo iberekenNdu keselamaten man kami, gelah katawari paksa pe kami ngasup guna ngendeken ende-enden pujin kami man Tuhan. Gelah alu bage Bapa, iberitaken kami gelarNdu ras kiniulinNdu katawari paksa pe. Bahkan ende-enden pujin mabai kami gelah reh turahna semangat si mbaru i bas kami. I bas kami ngalaken erbage-bage situasi si mberat i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas paksa enda. E maka ajari kami tetap, gelah tuhu-tuhu arah ende-enden pujin si peseh kami man Tuhan, katawari paksa pe kami ersaksi alu payo kerna kiniulinNdu. Terlebih-lebih labo terjeng ende-enden pujin, tapi arah perbahanen kami pe termulia gelar Tuhan, i ja pa pe kami ringan. Bujur Bapa, Ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus penebus kami. Amin. Tetap sikataken bujur man Tuhan i bas persinget si sehkenNa lalap man banta, guna banci erbahansa kita menjadi pribadi yang lebih baik i bas Tuhan, i bas keadaan si kuga pana pe bas kegeluhenta, tetap kita rende meritaken kekelengen Tuhan, siendeken ende-enden pujin man baNa arah lagu Langkah si Mehuli, janah kai pe si lakoken kita tetap jadi pujin nandangi Dibata. E maka kekelengen Tuhan i bas paksa enda tanda keriahen ukurta, i bas kita ngaloken kerna kebenaren firman Tuhan i bas paksa enda, si persembahken ka sada bagin pengataken bujurta man Dibata, tanda meriah ukurta ngaloken kekelengen Tuhan i bas kegeluhenta. Bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur enda, sikataken ras sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 302, Nginget Perkuah Dibata si Mbelin. Ya, mari bengket kita ku bas pertoton syafaatta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tetap la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man Tuhan, sebab tetap tergejap i bas kami kekelengenNdu ras kiniulinNdu seh bas paksa enda. Bapa, bujur i bas paksa enda enggo kami banci ndengkehken kata Tuhan. I bas paksa enda enggo banci kami ersada. Amin gia la ersada kami i bas perjumpan kami secara kula, tapi tek kami kinirsadan kami tuhu-tuhu lit i bas pusuh radu ras kerina perpulungen Tuhan, bage pe ras Tuhan. Janah tek kami arah kataNdu enda ipegegehiNdu kami. Bapa, ertoto pe kami bas paksa enda nandangi kerina perpulungen Tuhan i japa pe ringan. Si radu ras kami enggo ndengkehken kata Tuhan. I bas erbage-bage pergumulen si hadapina Bapa, iendesken kami man Tuhan. Sebab tek kami maka gegeh Tuhan la pernah terbatas guna nampati kerina perpulungenNdu. E maka i bas erbage-bage dampar si terjadi bas tengah-tengah kegeluhen kami, iendesken kami kerina man Tuhan. Tan Tuhan si nampati, tan Tuhan si mereken serpang pulah, Kam si mereken kengasupen, gelah kerina perpulungen Tuhan tetap mbelin pengarapenna, megegeh ia erkiniteken man Tuhan. Jenari mungkin melala kekurangen-kekurangen i bas kebutuhen kegeluhen si perluken i bas paksa genduari enda. Enda pe tek kami maka Tuhan si ncukupken, Tuhan si memelihara. Arah pasu-pasu si iberekenNdu, arah pendahin perpulungenNdu. Bage pe lit tantan si megegeh, si ngasup pe tetap nampati si kurang megegeh. Bage pe Bapa, ertoto kami bas paksa enda, e me nandangi senina turang kami si bergumul erkiteken pinakit, secara khusus i bas ngalaken COVID-19 enda. Enda pe ertoto kami Tuhan, Kam si nampati kekelengen kami enda. PegegehiNdu pusuhna, pegegehiNdu daging kulana. Terlebih-lebih proses perawaten si ialokenna pe Tuhan masu-masu. Gelah tuhu-tuhu arah kuasa Tuhan, erdahin paramedis jenari erguna i bas proses pemulihen kesehatan kekelengen kami enda. Cukupken kerina kebutuhen-kebutuhen i bas proses perawaten si ialokenna. Bage pe ertoto kami kerna para medis si merawat pe, tek kami maka Tuhan si pegegehi. Tuhan si njaga ras engkawali, si mereken kesehaten. Gelah alu bage kerina para medis kami, Bapa, tuhu-tuhu ia ngasup guna erdahin alu payo sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe tek kami maka kerina keluarga si mungkin harus bas waktu kentisik sirang ras para medis enda erkiteken situasi, keluarga pe tetap sabar, tetap mendukung alu pertoton, gelah alu bage maka megegeh kerina para medis kami bas ndahiken pendahinna. Mungkin pe bas paksa enda lit piga-piga keluarga si bergumul erkiteken enggo kehilangen anggota keluarga akibat COVID-19 enda, enda pe Kam si mereken penghiburen nandangi keluarga-keluarga kekelengen kami. Pemerintahen kami pe tetap iendesken kami gelah Tuhan si nampati, si mereken hikmat kebijaksanan, gelah alu bage maka kerina pemerintahen kami pe tuhu-tuhu ngasup mengambil kebijakan-kebijakan si payo. Bahkan mungkin penampat-penampat si banci ibereken nandangi masyarakat pe ngasup alu adil ras benar ia i bas ngelakokenca. Gelah alu bage maka arah tindakan ras kebijakan pemerintahan kami pe masyarakat mendapatkan kenyamanan ras ketenangan. Bapa, iendesken kami kerina situasi pergumulen kami i bas paksa enda. Terlebih-lebih i tengah-tengah perpulungenndu, i tengah-tengah pelayanan gereja kami. Ketika kami harus ngelakoken ibadah kami i rumah, bahkan mungkin terbatas kal kengasupen guna banci ngelai tengah-tengah perpulungen Tuhan, ngelakoken program-program gereja kami si melala harus terhalang, tapi tek kami, i tengah-tengah keluarga kami, kami tetap ersada ras Tuhan, ersada ras perpulungenndu. Gelah alu bage maka tetap megegeh kami kerinana. Bujur Tuhan, iendesken kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami pe. Tuhan masu-masu gelah arah persembahen enda pe terpuji termulia gelarNdu si badia. Enda me pertoton kami, Bapa, ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. La erngadi-ngadi keleng ate Dibata nemani kita i bas kita ndalani kegeluhenta, baik i bas pendahin, bage pe i bas pelayanen, bage pe i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja si lakoken kita i tengah-tengah jabu-jabuta masing-masing. Mari tetap sikataken bujur man Tuhan kekelengen Tuhan, dingen kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, tek kita maka Dibata tetap si nemani kita. E maka sikataken bujur man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 287, Kune bas geluhta mara reh nderpa. Pasu-pasu Tuhan ula kelupa, kekal Guna nutup perjumpanta i bas wari si sendah, mari kekelengen Tuhan alu bulat ukurta, ras kita kerina ertoto, bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpujilah gelar Tuhan i bas pendungi PJJ-ta i bas minggu enda. Mari ula ngadi bas kita, tapi tetap kita rende, tetap kita semangat ndalani kegeluhenta. Tuhan si nampati, Tuhan si nemani kita, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita.